Sa iton mga serbisyo o programa nga tinatagan importansya, hanaton Congressman Ben P. Ibardoni, amo ang serbisyo medikal nga nagtutuyo, mabuligan ang mga kablas ng mga pasyente ang bugos na distrito han Sinirangan Samar kaiyahin sa sakupan. An akin inaaro nga bulig para hit kidney biopsy hit akon umankon kay adto hiya makukumpain ha kidney National Kidney Institute. Asya nga ni akan opisina ni Congressman. Kundiri niyo ko ako binuligan diak maaram kung ano ang nangyari man kay mahal man didto di man namon kaya. Gididakait akin pasalamat nga waray kami niyo pakuri. Largo kami inasikaso. Dako nga salamat Congressman imo mga bulig haamon. Nagpapasalamat po ako kay Congressman Ibardoni na binigyan ako ng medical assistant para sa aking paggagamot na dialysis. Malaking pasalamat ko talaga sa kanya dahil sa kung ano po dun sa binigay niyang dialysis na ako po ay naka-recover. Kaya maraming salamat. At sa buong po, sa mga staff niya po na walang sawang tumutulong, lalo na po kay Congressman. An makabulig, han mga iging kukuri nga mulupyo, in kinaiyahan naton Congressman. Oras nga tanan, aada, aniya Panginano, han iya kasi Eastern Samarinyo. Bisan hino nga nadaraon han iya buhatan. Makablas, matigurang, mapropesyonal o waray ginadman. Hirain gintatagad han aton Congressman.